Salut à tous et à toutes, j'espère que vous allez bien. Si vous allez bien, c'est tant mieux pour vous les gars. En tout cas moi c'est super car aujourd'hui on se retrouve pour une toute nouvelle vidéo sur Clash Royale. Donc aujourd'hui on se retrouve pour un énorme free pack opening. Donc ce sera le plus gros pack opening de ma chaîne. Enfin c'est pour l'instant le plus gros pack opening de ma chaîne. Il y aura 2 légendaires de garantie gratuites. Et franchement les gars, je vous demande 25 likes pour cette vidéo. Parce que ça va être une vidéo exceptionnelle. Donc il y aura 2 légendaires de garantie, excusez-moi, car il y a 2 coffres légendaires, mais il y a aussi 3 coffres magiques, 2 coffres géants et un super coffre magique. Mais après il y a 4 coffres gratuits, 2 coffres à couronne, etc. Et il y aura un coffre de combat de clan, pas sur ce compte parce que je l'ai ouvert sans faire exprès. Mais bon, c'est pas super grave, donc là on va tout de suite s'ouvrir le premier coffre en bois, c'est parti. 90 d'or, un bélier de combat et 11 hors de gargouille. C'est parti pour le deuxième coffre gratuit. 88 d'or, un géant et 11 hors de gargouille. On va s'ouvrir tout de suite le coffre à couronne. D'ailleurs, je suis désolée si ça coupe en pleine vidéo, c'est mon enregistrement qui est un peu bugué. Et s'il y a des bruits, c'est parce que je fais cette vidéo juste à côté des toilettes. Et donc, je suis désolée, mais il y a des gens qui y vont. Je suis vraiment désolée, ce n'est pas de ma faute. Donc, c'est parti. On va s'ouvrir le coffre à couronne. Peut-être qu'il n'y aura pas de gens, mais bon, c'est parti. 562 or. 2 gemmes. Enfin, 2 gemmes. 2 gobelins. 15 zap. 51 géant royal et 8 golems de glace. C'est pas mal. Donc tout de suite, on va attaquer le lourd avec le premier coffre géant. C'est parti. 1670 d'or. Un flux à gobelins qui fait plaisir. 31 cabanes de gobelins, on n'en veut pas. Et 262 zap, on en veut plus que ça. Enfin, c'est un peu le maximum, mais bon, on en veut quoi. Voilà. Donc on va s'ouvrir tout de suite le deuxième coffre géant. C'est parti. 1639 d'or. Un prince. 31 boules de feu et 272 Tesla, c'est dégueulasse. On va juste regarder, je vais juste regarder vite fait en termes d'or si on a eu pas mal d'or. Non, on a eu 2 fois quasiment le minimum, mais bon, c'est pas l'or le plus important, c'est les cartes qu'on a. Donc c'est parti avec le premier coffre magique. Espérons, espérons la légendaire dans un coffre magique qui a 22 rares, 3 épiques et environ 86 communes. Donc c'est parti avec le premier coffre magique. 618 d'or, 3 esprits de glace, 6 barbares d'élite, 21 gobelins lance, il nous faut toutes les communes, 5 3 mousquetaires. Malheureusement il n'y aura pas le légendaire sur ce coffre, mais bon c'est pas grave, on aura des chances de se rattraper. 57 barbares, c'est super, c'est une de mes communes préférées. 18 méga garous, je les joue moins en ce moment, mais c'est pas mal. Et 4 foot, c'est super. Le coffre qui était vraiment bien, excusez-moi pour la petite notification. Le coffre qui était vraiment bien. Attendez une minute, voilà. Ouais, à part, j'ai pas trop aimé les gobelins lancés des 3 mousquetaires, mais sinon le coffre était parfait. À part l'or. Donc, est-ce que vous êtes chaud, les gars, pour ce coffre légendaire? Donc, en légendaire, c'est simple. On veut soit l'électrosorcier, soit la voleuse, soit la bûche, soit le bûcheron qu'on n'a toujours pas sur ce compte. Donc voilà, surtout ce qu'on veut, c'est voleuse, bûcheron. 3, 2, 1, go, attention. Et c'est le sorcier de glace. On l'a au shop. Bon, le sorcier de glace, ça fait toujours plaisir. Ça fait 1 sur 4. Mais bon, c'est pas ce qu'on voulait. On va quand même prendre le petit screen. On va quand même prendre le petit screenshot. Hop. Je suis obligée de faire comme ça parce que mon bouton ne marche plus. Et voilà. Attendez une minute, excusez-moi. On va prendre le petit screenshot. Voilà. Hop. Avec le petit logo IFI. Mais bon, c'est pas grave. Donc voilà. On a eu le sorcier de glace. Et donc, on va aller sur notre compte. Au passage, je donne un petit extracteur. On va aller vite fait sur notre compte où là, il y aura du beaucoup plus lourd. Donc, je vous ai dit ce qu'il va avoir. Pour ceux qui ont passé un peu le début, vous aurez la surprise. Donc, je vais juste confirmer pour aller sur notre compte. Et excusez-moi pour les bruits de toilette, si vous entendez, c'est pas moi. Vous inquiétez pas. Hein. Donc, je vais un peu masquer les bruits, voilà. Alors, donc, on va donner d'abord les esprits de feu, notre mousquetaire et la tombstone. Et donc, on va tout de suite attaquer le... Donc d'ailleurs, j'ai juste ce deck là. Si vous voulez prendre un screenshot, mettez sur pause et prenez le screenshot. Donc, on va tout de suite partir avec le troisième coffre gratuit et le premier sur ce compte. C'est parti.
100 de or, c'est pas mal. Une Valkyrie et 12 canons. On va s'ouvrir le deuxième sur seconde, c'est parti. 99 d'or. Une fournaise et 12 gobelins à lance. On va tout de suite attaquer avec du plus gros, avec ce coffre à couronne. Donc, une légende dans un coffre à couronne, j'en ai jamais eu. Ça ferait plaisir, mais bon, je pense pas. C'est parti. 627 d'or. On atteint presque les 10 000. 2 gemmes. 20 squelettes. 21 barbares d'élite. Il manque des communes. 33 bombardiers et 8 fournaises. Super, à part le bombardier qui était pas super. Pour l'instant, on a des plutôt bons coffres. Et donc, on va tout de suite passer avec le coffre de combat de clan. Il y a 27 rares et 2 épiques. C'est parti. 1620 d'or. Une méga gargouille, ça commence très mal. 16 gargouilles, ça sent pas bon. 43 canons, excusez-moi pour le logo EFI. 89 barbares, il manque une centaine de communes. 93 Jean Royal. 2 poisons et des rares. 26 cochons, super. Franchement, le coffre qui était bien. Malheureusement, on n'a pas eu de légendaire. Mais c'est pas grave. Il nous reste encore 4 chances d'avoir des légendaires. On en a déjà une de garantie. Donc on va tout de suite attaquer avec le premier coffre magique, qui cette fois-ci comporte 24 rares, 4 épiques et 96 communes. C'est parti. Excusez-moi, c'est parti. 835 d'or. 3 flèches. 10 gangs de gobelins, ça commence mal. 26 barbares d'élite. 55 barbares, on a toutes les communes, il nous faut toutes les rares. 9 Valkyrie, il nous manque une quinzaine de rares. Donc on n'aura pas de la légende. On n'aura pas la légende dans ce coffre. 16 béliers de combat, super. Excusez-moi encore les bruits de toilette. 16 béliers de combat, c'est super. Et 4 boulistes, ça fait toujours plaisir. On va s'ouvrir le deuxième coffre magique en espérant la légendaire. C'est parti, il y a le même nombre de cartes, c'est parti. 827 d'or. 5 électrocutions. 17 gangs de gobelins. 33 chevaliers, il manque une cinquantaine de communes. 40 Tesla, on a toutes les communes, il nous faudra toutes les rares. 8 béliers de combat, il manque encore environ 17 rares. Il nous faudrait, je sais pas moi, de la méga gargouille ou du géant. 16 cabanes de gobelins, c'est dégueulasse, on va pas se le cacher. Et la bonne épique, 4 bourreaux, c'est super. Donc voilà, alors dans le super coffre magique, on aimerait de la légendaire parce que là, on n'en a eu qu'une. On n'en a pas eu dans les 3 coffres magiques. Donc dans le super coffre magique, je vais juste regarder vite fait. Il y a 24 épiques, 147 rares et un certain nombre de communes. C'est parti. Ça fait super longtemps que j'ai pas ouvert 2 super coffres magiques. Alors il y a 4729 d'or. C'est pas vraiment le maximum, on va dire. Je crois que c'est entre les deux. 90 hors de gargouille. 5 bourreaux. 476 mortiers, on a toutes les communes. Ce coffre, il sent bon. 70 pierres tombales, on a la moitié des rares. Il nous en manque encore. 77 béliers de combat, on a toutes les rares, les amis. Il nous faudrait 18 épiques et ça serait légendaire. 3, 2, 1, pitié. 19 golems en plus, oh là là. Super, ça nous fait 24 sur 100. Alors ce coffre, il est vraiment super, les amis. Je vous demande un maximum de likes pour cette légendaire. Donc 19 golems, c'est super. Et une légendaire. La voleuse, ça ferait plaisir parce que sur ce compte, on l'a pas. 3, 2, 1. Et le Zappi, aïe, ça fait mal au cœur. Le Zappi qui est vraiment légendaire que je déteste le plus. Mais bon, c'est pas si grave que ça. Ça fait toujours légendaire en plus. Donc à part le mortier, tout était pas mal. Le bel combat, bof bof. Mais bon, voilà. Alors, on va s'ouvrir ce coffre légendaire, les amis. Et si on a la voleuse, je vous demande plus 25 likes, mais 30 likes, les amis. Franchement, ça fait 3 mois que j'économise tous ces coffres sur mes 2 comptes. Ça a été vraiment assez long. J'ai vraiment tout le temps eu envie de les ouvrir, mais je me suis dit non, je vais faire ces pack opening pour mes abonnés. Et pour ceux qui ne sont pas encore abonnés, abonnez-vous, likez, partagez, commentez et abonnez-vous. Et là, on se retrouve pour le dernier coffre du pack opening. Donc, on veut électrosorcier, voleuse ou... C'est tout. Donc, on veut électrosorcier ou voleuse. Donc, on va sourire le coffre légendaire. 3, 2, 1. C'est parti. La voleuse, la voleuse, la voleuse. Et non, le molos. Aïe, aïe, aïe. On s'est pris 3 légendaires. Pas super. On s'est pris Sorcelas, Molos et Zappi. Mais c'est quand même 3 légendaires. Alors pour ces 3 légendaires, je vous demande un maximum de likes. Et on va peut-être se faire un petit combat avec ce deck. Donc électro-sorcier, golem, fournaise, foudre. Donc voilà, le deck assez basique. Et donc c'est parti. Donc si l'enregistrement coupe en plein combat, je suis vraiment désolé. Je mettrai quand même la vidéo sur YouTube. Et c'est parti, 3, 2, 1. Enfin, 3, 2, 1.
Et donc c'est parti, on lance le combat avec ce deck. En espérant pourquoi pas débloquer un bon coffre. Ça ferait plaisir. Ça ferait très plaisir. Mais bon, je vais dire bonne chance. Yay! Un niveau 9 à cette hauteur de trophée. J'ai peur parce qu'il doit bien gérer son deck s'il est niveau 9 à cette hauteur de trophée. Donc on va poser la fournaise. Excusez-moi pour les bugs de wifi. C'est parce que je suis pas chez moi. Oula, Dragon L'Enfer niveau 3, il est niveau 9. Ouais. Je comprends pourquoi il est à cette hauteur de trophée. Vu le. Enfin, pour l'instant, vu le niveau de ses cartes. Je pose électro-sorcier. Oula, sorcière niveau 5. Il a les cartes quand même bien max. Le Dragon L'Enfer qui va se faire gérer par l'électro-sorcier. On va poser un bébé dragon ici. Géant. Donc on va foutre parce que sinon la sorcellerie va bien être lourd. Donc on va gérer son géant. Ici on va poser des gargouilles. Il va nous gratter quand même avec ses gobelins niveau 11. Pour un niveau 9, il a les cartes archi maxées. Il a dû bien les up hein, quand même, il a dû galérer. Alors il joue un dragon L'Enfer en défense, c'est pas si bien joué que ça. Parce qu'il y a les gargouilles qui vont bien le gratter. Ah non, finalement ça va. Donc pour l'instant on est plutôt pas mal. On lui a fait quelques dégâts avec les structures sur sa tour de. Enfin sur la tour de gauche, sur sa tour de gauche. Et donc on va poser le golem en fond de map. Parce qu'il a plus son dragon L'Enfer du coup. Franchement si on perd contre un niveau 9 c'est un petit peu la honte. Mais s'il est niveau 9 et qu'il a 3875 trophées, c'est qu'il gère plutôt bien. Alors, il joue la sorcière niveau 5 au fond de map. Et le géant, donc on va poser l'électro-sorcier ici. Ainsi que le bébé dragon. Oula. Oula. C'est... Je sais pas pourquoi il a mis un rage ici, mais bon. Là, on va flèche de l'autre côté. Juste pour que notre golem reste un petit peu avec de la vie. L'électro-sorcier et le bébé dragon qui gère le géant et la sorcière. Malheureusement, il nous a fait quelques dégâts. De l'autre côté, on va lui prendre la tour. Alors, on va tout de suite enchaîner avec une fournaise à droite. Voilà, le golem qui prend la tour. Sa Valkyrie qui fait plutôt bien le taf. Les esprits de fait le bébé dragon qui gratte. Donc là, on descend déjà bien sa deuxième tour. Ici, on va tout de suite foudre. On va pas attendre qu'il démette son géant. Vite. Aïe. J'aurais bien aimé qu'un esprit de fait touche la tour, mais bon. Alors de l'autre côté, il nous met un géant. Donc on va mettre un électro-sorcier et des gargouilles. Franchement, ça va. Hein. Il joue pas si bien que ça en fait. En fin de compte, pour un niveau 9. Enfin, il va quand même nous prendre une tour, mais bon. Ah non, il ne l'a pas encore pris. Donc là, à nouveau, on va poser un golem en fond de map. Petit Shralu, je mettrai le push du futur de l'autre côté où il me reste 2798 points de vie. Je posais une fournaise, un électro-sorcier, qui j'espère va détruire la sorcière. On va poser les gargouilles vite pour qu'elle détruise la sorcière. Et ben non, c'est pas détruit. On va flèche. Voilà, on va poser les squelettes. Bon, le géant qui va nous prendre la tour. Un partout. Donc de l'autre côté, on va lui prendre la tour avec le golem et le foudre. Donc les amis, c'est une victoire. Donc 2-1. Donc super bien joué de sa part pour un niveau 9. Franchement, GG à lui. Niveau 9, 3875 trophées. C'est l'une des premières fois que j'en affronte un. Donc on va faire qu'un seul combat. Hein. Donc ça sera tout pour cette vidéo. Un petit coffre d'argent qui fait plaisir. Donc si cette vidéo vous a plu, n'oubliez pas de liker, de partager, de commenter et vous abonner. Et sur ce, moi je vous dis à la prochaine vidéo sur Clash Royale toujours. Et sur ce, ciao ciao.